prif sgorwyr Cyngor y De fel tîm yw Llanelli. Mae'n ystod record amddiffynol gorau hefyd. Danny Williams. Gosau at y cwrdd Cosby. Troi da fyna. Apelio amlawio. Bradley Gibbings. O, ddi'r un yn symud yn y cwrt. Carmel Gerard. Gicrydd yn hir. Soffiw. Methu gwrthymosod yn fyna. Theo Wotton. Yn un siŵr. Bod Llanelli yn parhau i roi'r pwysau ar Lido Afan. A'r ergyd yna'n cyrraedd yr holl ffordd at Tucker, ond dim wir yn peri problemau i'r golwr ifanc. Mewn hanner cynta, sy'n gael prinder cyfleon clir. Di sgôr ar hyn o bryd. Bradley Gibbings, cyfyddiad da. Mlaen tuag at Liam Eason. Eason, yn chwaraewr newydd. Mewn i'r canol. Gael ei rholi dda gan Danny Williams. Oddi ar ei brest am gol. Yn troi. Ac yn ei chladdu ddi. Yng nghefn y rhwyd. Llanelli o'r diwedd. Ar y blaen. Ben Keane. Robert. Dim cam sefyll fan hyn. Y bel hir tuag at Liam Eason. Liam Eason! Prif sgoriwr Cyngor y De. Yn gwthio i ergydau. Ochr anghywir y postyn. Carmel a Gerard i'r gornel. At Liam Eason. Eason ar croesiad. Gibbings yn aros amdani. Ac am arbediad gan Tucker. Gibbings yn cyrraedd diwedd y croesiad. Gwyroi tuag at gol a llaw bwysig, llaw cryf gan y golwr ifanc. Thomas. Mwyn yn mynd heibio i pawb. Ac fewn i rwyd ochr gan Travis James. O'r gicrydd. Ddim yn cael ei ddelio gyda llinell amddiffynol Llanelli. A'r rhediad. Cael amseru'n berffaith gan James. A'r ergyd dim cweit mor berffaith. Peniad gan Thomas. Lawr gan Roberts tuag at Keane. Lido Afan yn trio cael ei fewn i'r gornel yna tuag at James. Mewn, aml ag am sefyll. Hood. Oedd yn cael lawr ar Cochlan. Byddai ddim wedi cyfri ta beth. Methodd y rwydo. Llanelli yn rheoli y munud ola yn dda. Llanelli, cyffyrddiad da nawr, yn cael ar y gol i selio'r buddugoliaeth. A'r ergyd yn rhy agos a talu Tucker, ond mae yn edrych wrth i'r munud ddianc. Llanelli mynd i gael triphwynt pwysig